Assalamualaikum. Salam. Pak Haji, karena mau puasa, saya mohon maaf lahir dan batin. Iya, sama-sama ya, Din. Lo mau ngapain? Anu, Bang, saya juga mau mohon maaf lahir batin. Lu kagak ada. Oh, jalan-jalan loh, Pak. Kenalan sama tetangga-tetangga. Oh iya ya, bagus itu, Bu. Banyak silaturahmi, banyak rejeki. Lah iya, banyak usaha juga banyak rejeki. Mbak Yanti kok masih di sini? Iya, ini juga saya mau pamitan sama emak. Saya pulang dulu ya, Mak. Ya udah, ntar kalau udah pesenan kue, Mak kabarin ya. Iya, Mak. Makasih ya, Mak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Cendol manis dingin. Cendol manis dingin. Tini. Bang Kasman. Neng Tini. Neng udah ngasih tahu Ibu soal pulang kampung? Udah, Ibu udah ngizinin. Kapan jadinya kita ke Semarang? Secepatnya aja. Kalau besok? Boleh. Alhamdulillah. Mbak, permisi. Kenalkan, Mbak. Nama saya Wahyuni. Panggil aja Yuni ya, Mbak ya. Saya baru aja, Mbak, pindah di sini. Saya ini istrinya Indro, Mbak. Ya jualan ketoprak di sana tuh, Mbak, di kaki lima situ. Iya, saya tahu, Mbak. Mbak, sering beli ketopraknya Mas Indro ya, Mbak ya? Nggak pernah, Mbak. Aduh. Tin, kalau punya pacar itu aja masuk ke dalam, jangan di luar kayak gini. Apa sih, Ma? Sukses ya. Mantap, eh. Prak, toprak, toprak. Prak, toprak, toprak. Assalamualaikum, Pak Kaji. Waalaikumsalam. Pak Kaji, jualan apa aja toh? Iya. Tuh, lihat aja tulisannya. Situ orang baru ya? Injih, Pak Kaji. Beli apa ngontrak? Ngontrak, Pak Kaji. Itu loh, di kontrakan Babe Naim. Iya. Dikasih sewanya berapa duit? Bagus kagak? Atapnya biasanya bocor, tikusnya banyak. Biasanya sih begitu. Oh, gitu ya Pak Kaji ya? Iya. Ini masuk. Iya, Bu. Mas, bisa minta tolong nggak? Tolong apa ya, Bu? Tini kemarin minta izin pulang kampung. Iya, saya juga udah dikasih tahu, Bu. Tolong bujuk dia, jangan sampai nggak balik lagi ya, Mas. Insya Allah, Bu. Tini pasti balik lagi. Kok bisa yakin gitu? Iya dong, saya juga ngikut Tini ke Semarang. Isi, Bu. Alam, lu jadi beli korma kagak, Yuy? Ya, Uy lupa, Be. Babe beli sendiri aja di minimarket. Lagian harganya juga murah-murah kok, Be. Ya udah, Babe beli aja. Yang taksi. Lalu jadi sama Mak Pondok Gede. Abang cariin dah. Jack, ngapain lu nyari taksi? Bini gua, mertua gua mau ke rumah keluarganya di Pondok Gede. Jelang puasa, mau silaturahmi sekalian minta maaf. Lu nggak diajak? Lu kan keluarganya emak juga. Lu nanya pengledek? Ngeledek dong. Jak, kasihan. Mau kemana lo, Rod? Harimau lengket di pohon nangka. Apaan tuh? Mau mantun. Oh, mantun. Terusin dah. Harimau lengket di pohon nangka. Gua mau ke minimarket beli korma. Olo, olo, Pak Haji, apa-apa juga mesti pakai pantun segala. Di situ seninya di. Lu belum ada mau kemana? Ketemu lu lah. Mending ikut gua beli korma di minimarket. Ayo dah, let's go. Ayo aja, Kopi, Pak Haji. Iya, bentar ya. Kita kapan mulai puasa? Besok apa besoknya lagi? Iya. Gue belum tahu. Kalau gua sih nunggu keputusan pemerintah aja. Oh. Iya. Kenapa sih lu pakai nanya? Tumben, lu udah kebelet mau puasa? Kagak kenapa-napa. Pengen nanya-nanya aja. Taksi, Bang. Iya, Pak. Ke dalam ngambil penumpang. Alamatnya? Nggak usah, ikutin saya aja, saya anterin. Oh ya udah. Pur, kamu mau kemana? Gue mau ke warungnya Haji Sodik. Hot, berita yang lagi hot apa? Sorry nih, Kang. Bukannya apa-apa nih. Gue jualan majalah sama koran. Niatnya baik. Gue nggak jual tuh koran-koran sama majalah gituan. Masya Allah, Mot. Maksud saya teh berita yang lagi hangat. Sujun aja kamu mah. Lu kenapa, Im? Gue lupa, Rod. Ambil duit gue di peci gue yang lama. Ya elah, kan tinggal balik. Terus lu ambil lagi peci yang lama lo. Peci lama gue udah kasih pemulung. Olo, uangnya berapa, Beh? 200.000. 200.000? Lu kagak percaya sama gua? Percaya. Kita berdua cuma kaget. Bener kan, Di? Ya dah, bantuin gua nyari pemulung yuk. Yuk. Bang. Pur, mulai kapan lo puasa? Anu, Bang, sejak kelas 3 SD. Emang kenapa, Bang? Maksud gua tahun ini. Kapan lo puasa? Oh, anu, Bang, saya nggak tahu. Saya ikut pemerintah aja. Pak Haji, kopi 1. Pahit tapi manis. Manis. Kayak saya. Iya. Yang, tuh taksinya udah. Iya, Bang. Ini, Bang, kuncinya. Yang, ada kue sisa kagak buat abang? Ada di dalam, di meja makan ya, Bang. Hei, buruan, ntar keburu lohor. Iya, Mak. Udah tadi berangkat ya, Bang. Ya. Assalamualaikum. Salam. Pak Haji, karena mau puasa, saya mohon maaf lahir dan batin. Iya. Sama-sama ya, Din. Lo mau ngapain? Anu, Bang, saya juga mau mohon maaf lahir batin. Lu kagak ada salah sama gua. Jadi lu kagak perlu minta maaf sama gua.